Цхинвалы скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой аргъау мюзикл «Круто ты попал в сказку к нам», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мадзалы раст ӕрцыд бузныджы хуызы ӕнӕхъӕн аз дӕргъы скъола ӕмӕ сывӕллӕттӕн чи ӕххуыс кодта, стӕй акцимӕ ногазон бӕллиццы фӕлгӕтты интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн сӕ ногазон бӕллиццытӕ чи сыххӕст кодта, уыдонӕн иуылдӕр. Я шоколадный зайчик, хороший очень мальчик, отлично на все сто. О-о-о, я шоколадный зайчик, смотрите, я ж красавчик, ведь это хорошо. О-о-о. Скъола-интернаты директор Сланты Элла бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн хицауады уӕнгтӕн се ххуыс ӕмӕ сӕ хъус кӕй дарынц интернаты хъомылгӕнинӕгтӕм, уый тыххӕй. Спасибо вам большое за вашу доброту, за вашу теплоту, за ваши добрые сердца. Очень приятно, что вы нашли время, пришли к нам. Хочется пожелать вам всего самого хорошего. Пусть новый 26-й год принесет вам много счастья, добра, удачи. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй сывӕллӕттӕн организатортӕн ӕмӕ акцийы фӕлгӕты сывӕллӕтты бӕллицтӕ чи сӕххӕст кодта, уыдонӕн президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан загъта бузныджы ныхӕстӕ. Мӕнӕн рарвыста хъарм ныхӕстӕ сымахӕн иууылдӕр. Мӕн фӕнды фыццаджыдӕр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, Хъӕуы мероприятӕ чидӕриддӕр сарӕзта, уыдонӕн, фыццаджыдӕр ахуыргӕнджытӕн, скъола-интернаты ахуыргӕнджытӕн. Стыр куыст кӕнут, уый ӕнцон куыст нӕу. Хъомылад дӕр дӕттут, зонындзинӕдтӕ дӕр дӕттут. Ӕмӕ мӕхицӕй дӕр, нӕ паддзахады президентӕй дӕр журын стыр бузныг, сыгъдӕгзӕрдӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Фӕнды ма мӕ раарфӕ кӕнын ацы хъӕбултӕн. Сӕгӕй дӕр абон ахӕм диссаджы сказка фенын кодтой, мӕ фенын кодтой, диссаджы дӕр хӕуы тыххӕй уыдис, ӕмӕ фенын кодтой сыгъдӕгзӕрдӕйӕ. Ӕмӕ ацы хъӕбултӕ фӕндыдис махӕн бузныг зӕгъын ацы сказкӕйӕ. Ӕмӕ алы хатт дӕр ацы хъӕбултӕ амондджын уӕд, зӕрдӕрухс уӕд, рӕсугъд ӕмӕ сын хъарм сомбон суайы, хӕйамонд нал кӕй дӕр уӕд. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта ахуырады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Лолоты Аслан дӕр. Уверен, что и государственные деятели, и все граждане Республики Южная Осетия будут делать всегда то, чтобы детство, извиняюсь за тавтологию, наших детей всегда было счастливым. Спасибо большое за то, что вы нам сегодня подарили счастье наблюдать за вашим выступлением. Хочу вам пожелать удачи, успехов, здоровья, выполнения, исполнения всех тех вещей, которые вы загадываете. Фидар мӕнӕн арфӕгонд ут. Мадзал рауад цымыдисон интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой алыгъуызон музыкалон номыртӕ, зарыдысты ӕмӕ кафыдысты. Да, мы маленькие дети, но давно не малыши, и прекрасно знаем то, что ваша помощь от души. Завладем за веру в силы, за бесценный ваш почет. Говорим мы вам спасибо, пусть и вам во всем везет. Кӕронбӕттӕны интернаты хъомылгӕнинӕгтӕ сӕ уазджыты фӕхынцыдтой адджын лауызтӕй. Коста Зӕринӕ, Медойты Ринат, Чехойты Альдинӕ, информацион рауагъдабон.